Ceux-là n'ont point le sens du temps. Ils veulent cueillir des fleurs lesquelles ne sont point devenues. Et il n'est point de fleurs. Ou bien ils en trouvent une éclose ailleurs, laquelle n'est point pour eux aboutissement du cérémonial du rosier, mais ni plus ni moins qu'objet de bazar. Et quel plaisir leur procurerait-elle? Moi, je m'achemine vers le jardin. Il laisse dans le vent le sillage d'un navire chargé de citrons doux, ou d'une caravane pour les mandarines, ou encore de l'île à gagner qui embarque la mer. J'ai reçu non une provision, mais une promesse. Il en est du jardin comme de la colonie à conquérir, ou de l'épouse non encore possédée, mais qui ploie dans les bras. Le jardin s'offre à moi. Il est derrière le petit mur, une patrie de mandariniers et de citronniers où sera reçue ma promenade. Cependant, nul n'habite en permanence ni l'odeur des citronniers, ni celle des mandariniers, ni le sourire. Pour moi qui sais, tout conserve une signification. J'attends l'heure du jardin ou de l'épouse. Ceux-là ne savent point attendre et ne comprendront aucun poème, car leur ennemi, le temps qui répare le désir, habille la fleur où mûrit le fruit. Ils cherchent à tirer leur plaisir des objets quand ils ne se tirent que de la route qui se lie au travers. Moi, je vais. Et quand me voici dans le jardin qui met une patrie d'odeurs, je m'assieds sur le banc, je regarde. Il est des feuilles qui s'envolent et des fleurs qui se fanent. Je sens tout qui meurt et se recompose. Je n'en éprouve point de deuil. Je suis vigilance, comme en haute mer. Non patience, car il ne s'agit point d'un but, le plaisir étant de la marche. Nous allons, mon jardin et moi, des fleurs vers les fruits, mais à travers les fruits vers les graines, et à travers les graines vers les fleurs de l'année prochaine. Je ne me trompe point sur les objets. Ils ne sont jamais qu'objets d'un culte. Je touche aux instruments du cérémonial et leur trouve couleur de prière, mais ceux-là qui ignorent le temps butent contre. L'enfant lui-même leur devient un objet qu'ils ne saisissent point dans sa perfection, car il est chemin pour un Dieu que l'on ne saurait retenir. Il le voudrait fixer dans sa grâce enfantine, comme s'il était des provisions. Mais moi, si je crois un enfant, je le vois qui tente un sourire et qui rougit et cherche à fuir. Je connais ce qui le déchire, et je pose la main sur son front comme pour calmer la mer. Ceux-là te disent « Je suis celui-ci, tel ou tel, je possède ceci ou cela ». Ils ne te disent point « Je suis scieur de planches, je suis passage de l'arbre en voie de devenir marié pour la mer, je suis en marche d'une fête vers l'autre, père devenu et à devenir, car est féconde mon épouse. Je suis jardinier pour printemps, car il use de moi, de ma bêche et de mon râteau. Je suis celui qui va vers, car ceux-là ne vont nulle part, et la mort ne leur sera point port pour navire. Ceux-là, dans la famine, te diront « Je ne mange point, mon ventre se fatigue. » Et d'entendre mes voisins eux-mêmes parler des fatigues de leur ventre, j'en ai l'âme aussi qui se fatigue. Car ils ne connaissent point de la souffrance, qu'elle est marche vers une guérison, ou arrachement d'avec les morts, ou signe d'une mue nécessaire, ou appel pathétique vers la solution d'un litige. Il n'est pour eux ni mue, ni solution, ni guérison promise, ni deuil, mais le seul inconfort de l'instant qui est de souffrance. De même, quand il est de joie, la maigre joie que tu puisses tirer de l'instant comme de satisfaire tes appétits ou ton désir, est la seule que tu saches goûter, et non celle qui vaut pour l'homme, laquelle te vient de te reconnaître tout à coup comme chemin, véhicule et charroi pour le conducteur des conducteurs. La signification de la caravane ne se lit point dans les pas monotones qui, l'un après l'autre, se ressemblent. Mais si tu tires sur la corde pour serrer tel nœud qui se dénoue, si tu exhortes les traînards, si tu prépares le campement nocturne, si tu verses à boire à tes bêtes, te voilà entré déjà dans les rites du cérémonial de l'amour, ni plus ni moins, que plus loin de pénétrer sous la palmeraie quand la couronne de l'oasis t'aura clos ton voyage,
ni plus ni moins que de déambuler déjà dans la ville dont d'abord ne t'apparaîtront que les murs bas des quartiers pauvres, cependant rayonnant déjà de ce qu'ils ont de la ville où règne ton Dieu. Car il n'est point de distance où ton Dieu se fatigue de régner, et d'abord tu le reconnais dans les silex et dans les ronces. Ils sont objets du culte et matériaux de son élévation, ni plus ni moins que les marches de l'escalier qui mène à la chambre de l'épouse. Ni plus ni moins que les mots quelconques pour le poème. Ils sont ingrédients de ta magie, car de suer contre ou de t'y écorcher les genoux, tu prépares l'apparition de la ville. Tu trouves déjà qu'il lui ressemble à la façon dont le fruit ressemble au soleil, ou les empreintes dans la glaise à quelques mouvements du cœur du sculpteur qui l'aura pétri. Tu connais déjà qu'au 30e jour, tes silex livreront leur marbre, tes chardons leur rosée, ton aridité ses fontaines. Comment te lasserais-tu de ta création, puisque tu connais que de pas en pas tu construis ta ville? Moi j'ai toujours dit à mes chameliers quand ils semblaient là, qu'ils bâtissaient une ville aux citernes bleues et qu'ils plantaient des mandariniers à mandarines, ni plus ni moins que des charrieurs de pierre ou de jardiniers, je leur disais, vous faites des gestes de cérémonie, vous commencez de réveiller la ville absente. À travers vos matériaux, vous sculptez dans leur grâce les filles tendres. C'est pourquoi vos silex et vos ronces ont déjà parfum de chair bien-aimée. Mais les autres lisent l'usuel, myopes et le nez contre, ils ne voient du navire que ce clou dans la planche. De la caravane dans le désert, ils ne voient que ce pas, et ce pas, et ce pas. Et toute femme leur est prostituée, car ils ne s'accordent comme cadeau et signification de l'instant, alors qu'il eût fallu l'atteindre par la voix des silex et des ronces, par l'approche des palmeraies, par le geste du doigt qui heurte doucement la porte, lequel, quand on vient de si loin, est miracle pour réveil d'un mort. Oh, alors seulement elle te sera éclose et ranimée de la poussière du temps, extraite lentement de tes nuits solitaires, parfum qui vient de se délivrer, jeunesse du monde une fois encore pour toi-même recommencer. Et commencera pour vous l'amour. Ceux-là seuls ont reçu quelques récompenses des gazelles qui les ont lentement apprivoisées. J'ai haï leur intelligence qui n'était que de comptables, et qui n'observait rien sinon le bilan misérable des choses épuisées dans l'instant. Si tu vas le long des remparts, tu vois ainsi une pierre, une autre pierre, mais il en est qui ont le sens du temps. Ils ne se heurtent ni contre cette pierre-ci, ni contre cette autre. Ils ne regrettent point telle pierre, ni n'espèrent recevoir leur dû de telle pierre prochaine parmi d'autres. Ils font simplement le tour de la ville.